On va voir ici le théorème de dérivation de la limite simple sur i d'une suite de fonctions fn. On va voir sous quelles hypothèses on pourra dire que la limite simple petit f sur i d'une suite de fonctions fn avec fn de classe C1 sur i est également de classe C1 sur i. Si on a la convergence uniforme sur i de la suite de fonctions f', c'est gagné. Mais comme pour le théorème sur la continuité de la limite simple sur i d'une suite de fonctions fn, il n'est pas nécessaire de demander autant, il suffit uniquement de demander que la suite de fonctions f' converge uniformément sur une famille d'intervalles inclus dans i qui constituent ce que l'on a appelé des couvertures de i. Avec ces hypothèses-là, on pourra alors annoncer que petit f est de classe C1 sur i, que la dérivée de petit f n'est rien d'autre que la limite simple sur i de la suite de fonctions f', et cerise sur le gâteau, on va en plus récupérer que la suite de fonctions fn va converger uniformément sur tout segment de i qui est inclus dans une couverture de i sur laquelle on a montré ici la convergence uniforme de la suite de fonctions f'. Pour démontrer ce théorème, étant donné que l'hypothèse fondamentale porte sur la convergence uniforme sur des couvertures de i de la suite de fonctions f', on va relier fn à f', et ce, en se plaçant sur un intervalle couverture de i sur lequel on a montré que la suite de fonctions f' converge uniformément. Et a désigne alors ici un élément de l'intervalle couverture C. Et maintenant, on va essayer à x fixé dans C de passer à la limite dans cette relation-là quand n tend vers plus infini. Ici et là, c'est simple, étant donné que fn converge simplement sur i vers petit f. Et ici, ça l'est également, vu le théorème d'intégration sur un segment d'une suite de fonctions continues sur le segment qui convergent uniformément sur le segment. Aussi, peut-on passer à la limite quand n tend vers plus infini dans cette relation-là et on obtient cela, et ce, quel que soit x appartenant à une couverture C quelconque de i sur laquelle on a montré que f' convergeait uniformément. Et comme f' convergeait uniformément sur l'intervalle couverture C vers sa limite simple petit g, on a également que g est continu sur grand C. Aussi, on en déduit que petit f est de classe C1 sur C et que sur l'intervalle couverture C, la dérivée de petit f est g. Et on a donc cela pour une famille d'intervalles C inclus dans i qui constituent des couvertures de i. On en déduit par conséquent que petit f est de classe C1 sur i et que la dérivée de petit f sur i est g qui était la limite simple sur i de la suite de fonctions f'. On va maintenant montrer en plus que l'on récupère également que fn va converger uniformément sur tout segment inclus dans un intervalle couverture C sur lequel f' convergeait uniformément. Pour cela, on va relier sur C f moins fn à g et f', vu que dans cette quantité-là, il n'y a pas de x et que cette quantité-là tend vers 0 quand n tend vers plus infini, il suffit de montrer que quand on considère un segment inclus dans C, on peut trouver sur le segment inclus dans C un majorant de x donne valeur absolue de cette quantité-là et majorant qui tend vers 0 quand n tend vers plus infini. On va pour cela commencer par écrire une inégalité sur C sur la valeur absolue de cette quantité-là. Et en utilisant alors que f' converge uniformément sur C et que l'on a donc sur C un majorant epsilon n qui tend vers 0 de t donne valeur absolue de g de t moins f' de t, on obtient cette inégalité-là
qui nous permet ensuite facilement, quand on considère un segment inclus dans C, d'obtenir un majorant de x donne cette quantité-là, majorant qui tend vers 0 quand n tend vers plus infini. Et de cela, on en déduit facilement que Fn converge uniformément sur ce segment inclus dans C vers petit f.